Sisimiuniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisiniarfinni allanilu ornittakkani ajornartorsiutaasarneri iliuuseqarfigisinnaalerniarlugit pinaveersaartitsinermik suliaqartut pikkorissaapput. Issittormiuuvugut, sila issileruttorfiani meeqqat kialaarfissarsiortarput. Meeqqat nerisassarsiortarput pisiniarfimmi ilaatigut tillinniarlutik. Meeqqat sumiiffissarsiortarput, immaqa sammisassaaleqillutik. Ilaatigullu inuusuttuaqqat ullaassakkut, ilaatigullu aamma meeqqat takussaasalersimapput. Meeqqat inuusuttuaqqallu ernumanaatillit qanoq takuneqarsinnaanersut Sisimiuni pitsaaliuinermik suliaqartut aaqqissugaannik pikkorissaassutigineqarput. Tamannalu misissuinermit aallaaveqarpoq. Tassa siullermik misissuineq ingerlanikuuvoq maani illoqarfiup iluani Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu sumiiffinni assigiinngitsuni takussaanerat, taava ilaatigullu aamma ajornartorsiutaanerat pillugu. Ingerlatsilernikuuvugut pikkorissaaneq sumiiffinni assigiinngitsuni sulisut pikkorissartillugit, soorlu Sparimi sulisut, Hallimi sulisut, taxaatillit, meeraateqarfinni sulisut, taavalu ornittakkani sulisut massakkut pikkorissartinneqarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsisut takusinnaalernissaat anguniarlugu pikkorissaasoqarpoq. Attaveqatigeeriaatsit, akisussaassuseqarneq aamma nalunaartussaatitaaneq sammineqarlutik. Inersimasut sumiluunniit suligaluarpata akisussaaqataanerulernissaat anguniagaavoq taamatut pikkorissartinneqarmat. Saaffissaq ersarissorneqarput taavalu aamma takunnissinnaaneq meeqqanut inuusuttuaqqanut ersarissorneqarput taavalu aamma nalunaarsinnaatitaaneq paasititsiniutigineqarlutik. Meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq pissuseqarluni attavigineqarsinnaanersut aamma pikkorissaassutigineqarpoq. Aammali inersimasut akisussaaqataanerminni pisussaaffii assersuusiorfigineqarlutik. Meeqqanik annersaattunik takuguma, immaqaluunniit qinngasaarneqartumik takuguma, nammineq uanga aalajangiusimasarpara aap inersimasumi allami takunnittoqarsinnaanngippat akisussaaffigivara uanga inerterisinnaallunga imaluunniit oqaaqqissaarinissaq. Taavalu pingaarnertut aamma nassuiaateqartarnissaq suna pillugu oqariartuuteqarpunga, suna pillugu inerterissaanga. Sullissisut, inunnik sullissisut, meeqqanik inersimasunik uteqqarnik, annertusisamik nalunaartussaatitaapput, imatut paasillugu. Meeqqat inuusuttuaqqallu ikiorserneqartarnerannut inatsit tunngavigalugu nalunaaruteqartussaatitaaneq aamma pikkorissaassutigineqarpoq. Pasitsaassinerrinnakkulluunniit, pasitsaassaqartoqarpat eqqunngitsumik meeqqallu pisariaqartitaannut tamakkiisumik tunniussisoqanngitsoq. Taava taanna tunngaviuvoq naammattoq nalunaartussaanermut. Imaattaraqanngilaq suna tamaat aatsaat qulakkeeqqaarlugu nalunaartoqassasoq. Inuit tamatta akisussaaqataalluta oqartarpugut. Taannalu isumaqarpoq tamatta aamma nalunaartussaatitaasugut. Taava sakkortusisamik nalunaartussaatitaapput inunnik sullissisut. Taannalu imaappoq ilisimasaqalersimagutta, takunnissimagutta, pasitsaassaqarsimagutta, tusagaqarsimaguttaluunniit pisussaatitaavugut tamaavitta nalunaarutiginnissalluta. Taavalu taanna assigiinngitsutigut ingerlanneqarsinnaavoq. Illoqarfinni, nunaqarfinnilu sullissiveqarpoq tamani. Telefonermoqarput, aamma e-maileqarput. Taava taakkua aqqutiginianngikkaanni aamma toqqaannarluni saaffiginnittoqarsinnaavoq. Taamatullu inulerisuunngikkaluartunut naleqqussakkamik pikkorissaaneq peqataasumit iluarisimaarneqarpoq. Tassa siamasissiartornera uannut iluaqutaasorujussuuvoq. Aamma illoqarfimmiunut ingammik taxartartut, taxaatillit, biilit, imaluunniit INI-AS-imi sulisut, tamakkua najugaqarfinnut ila meeqqat sumiiffeqarfinnut taakku attaveqaatit siammarserneri uanga iluarisimaarpara. Akuerineqartutut taava inissisimassaq. Pikkorissaanerit ukiamut aamma ingerlanneqaqqinnissaat pilersaarutaavoq. Minngortuunnguup Atuarfiani ilaqutariinnut klassi atuartitsinernut sunniuteqarluartoq peqataasimasut ilinniartitsisullu naliliipput. Ilaqutariinnut klassi tassaavoq maani Minngortuunnguup Atuarfiani neqeroorut ilinniartitsisunut, atuartunut angajoqqaanullu. Ullaakkut iseraangatta pingaartitagut eqqartortarpagut. Minngortuunnguup Atuarfiani ilaqutariinnut klassi novembarimi pilersinneqarmat angajoqqaat maannamut peqataasimasut pissarsilluarput. Atuarfiup angerlarsimaffiullu qanimut suleqatigiinnerusugut atuartut inuttut atuagarsornikkullu tapersersorneqarnerulluni ilikkagaqarnissaa anguniarneqarluni. Uagut pissarsiaqaatigilluarparput eqqarsaatigalugu ernerput maaniittalinnginnitsinni aallaamasimavoq taavalu ilinniartitsisunik ataqqinninnera killeqarluni. Suu, arlalitsigut eqqumaffissanik pissarsiaqarpunga. Maani peqataasinngikkallaravit atuartoq qanoq issimava taavalu kingorna qanoq maluginiarpiuk? Soorlu pissuserissaarneq taakku pinerupput. Sakkortusarnikuuvoq taava kisianni massakkut iliuuseq eqqarsaatiginerulernikuuaa. Uani siunertaavoq atuartoq atuarnini nuannarinerulissagaa. Tassani aamma angajoqqaat, angerlarsimaffik, atuarfillu imminnut suleqatigiinnerat qanilliniarlugu. Maaniittalernerput sioqqutilaarlugu angajoqqaaqatikkalu attaveqatigiinnerput ajorami, immaqa taamatut eqqaallugu ajunnginnerussaaq. Taava maaniittalernitsinni nammineerluni takusinnaallugu angajoqqaaqatigiilluta oqaloqatigiissinnaasugut, eqqartueqatigiissinnaasugut. Taamaalilluni aamma eqqissisaatigigamigit atuarfimmi. Piffissamik ataqqinninneq, ataqqeqatigiinneq, ikioqatigiikkutta ilikkaqatigiissaagut. Ilaqutariinnut klassimut ilinniartitsisut innersuussisinnaapput angajoqqaat sapaatip akunnerani arfinilinni sapaatip akunneranut ullut marluk atuarfimmi ullup qeqqata tungaanut peqataasarput. Atuartitsinermi pingaartinneqartarpoq atuartoq ajornartorsiutitut imaluunniit ajornartorsiortutut isigineqannginnissaa. Tassa kinaassuseqarmat misigissuseqarluni piginnaasaqarlunilu. Atuartut anguniagaqaramik. Taakkua anguniagai aallaavigalugit sammisaqartarpugut assigiinngitsunik inooqataanermut tunngasut. Taavalu pingaarnertut taasinnaavarput aamma atuakkerisarput. Imaattut pingaartitat ullormut eqqartortuarpagut taavalu atuarfimmi suut anguniagassat. Ilaqutariit klassianni angajoqqaat peqataasut akunnerup affaa kingulleq nalilersueqatigiittarput. Taama aamma una peqqutaaqatigivaa ila familieklasse. Uagut ingerlaqatigissagut, uagut meeqqatsinnut ilisimasuunerpaavugut, qanoq iliorutta qanoq ammassava, qanoq iliorutta matussava, soorlu taamatut. Ilaqutariinnut klassi nutaajuvoq, taannalu periarfissaq angajoqqaanut neqeroorutigineqaqqaarmat akunnattuungasoqalaarsimavoq. Aallartileratta ernitta ilaajumanngitsorujussuunikuuvoq specialklassiusoralugu nammineq ilaassanngilaq, takkutissanngilaq, kisianni maaniittaleratta amikkitsillutalu taamaatippugut. Angajoqqaat ilagitillugu ima ataqqinnissutsinnik takutittarlugu pisartoq, taava allamukaraangami allaanerusarsimasoq. Soorlu assersuutigalugu kommunikering sapileraangami sakkortusarsimasoq. Taava aallaqqaammut tassa taanna oqareernittut eqqumiigisimavara. Taavalu kisianni misilikkusullugu manna tassami ila oqarneri malillugit. Taava tiguara misilillugu. Taava iluaqutigiva? Tassa taamatut oqarpoq aperillattaasarakkit ilinniartitsisui. Taava oqarpoq eqqissinerusoq malunnartoq. Aatsaat affaa tikilerparput uagut maaniinnerput. Suli ingerlapput. Atuarfinnilu ilaqutariinnut klassi atuartup atuarnerminik nuannarisaqalerneranik sunniuteqarpoq. Taava maaneereeraangami assut malunnartarpoq qiimanerulersoq, ammanerulersoq. Apersoraannilu tuini imaasinagit naluaraartornani, puigorparaartornani akissuteqartalersoq. Taava misigissusaat tassani eqqartorneqartarput. Qanoq misigisimanerlutik. Ilaqutariinnut klassimi angusimasat qaammatulleq naliliivigineqassapput. Qeqqata Kommuniani qineqqusaartut Sisimiuninngaanneersut Sisimiut TV-atigut qaammat kingulleq arlaleriaqalutik qineqqusaartinneqartarput. Taakkulu ilaannik tigulaaraluta kingumut qivialaassaagut. Toqqaannartumik lokalimik Sisimiuni takuneqarsinnaasumik. Qeqqata Kommunianut qinigassanngortittuni Sisimiuneersunik qineqqusaartitsilluta Sisimiut TV-atigut toqqaannartumik aallakaatitsisarnigut februaarip naalerneraniit marsip naalerneranut ingerlakkatsigit aallakaatitsinerit arfineq-pingasuupput. Aallakaatitsineq ataaseq akunnermik ataatsimik affaanillu sivisussuseqartarluni. Aallakaatitsinerni tamani qulequttat assigiinngitsut oqallisigitinneqartarput aammali qinersisartut apeqquteqartinneqartarsimapput. Marsip qulingiluaani aallakaatitsinermi oqallisigineqartunut ilaavoq meeqqat atuarfianni atuartut ajornartorsiuteqartut ikiorneqarnissaannik kommunimut ingerlatitseqqittarnerit kinguneqarneq ajortut. Tamannalu ilinniartitsisup ima oqaatigaa. Uagut maani atuarfimmi sulisugut inunnik isumaginnittoqarfinnut ingerlateqqitagut taakani inunnik isumaginnittoqarfinni suliat unittuusisarami. Tassa imaappoq tusaqqinneq ajorpagut. Qanoq ingerlariaqqissanersut paasiteqqinneqarneq ajorpugut. Ilaannikkut ukiut arlallit ingerlalertarput taakku atuartuutigut suli ikiorneqanngitsut. Ikiortariaqartut patajaannerusumik qanoq sullinneqarsinnaanersut partiit qinigassanngortitaasa oqaaseqarfigimmatigit Atassummeersup oqaatigaa fagchefeqalernissaq tassa suliaqarfinnut assigiinngitsunut pisortaqalernissaq pisariaqartoq taannalu kingullermi kommunimut qineqqusaarutigisimagaluaritsik. Tassa ataqatigiissaarisoq isumaginnittoqarfiup iluani familiecenterimilu. Kisianni amerlanerit assortorlugulu pinikuuaat nalunngilara taanna. Anni Kaspersen nangilluni oqarpoq suliaqarfiit ataqatigiissaarneqarnerulernerisigut suleriaaseq allanngortikkiartuaarneqarsinnaasoq. Taakkua aaqqissuussigunik peqatigalugit suleriuseq taava paasissavaa kommunalbestyrelsit sulisullu, qanoruna taava suleriuseq aamma allanngorneqarsinnaasoq. Qulaaninngaanniit kisimi aqunneqaannarnani. Meeqqanut inuusuttunullu tunngasut pisortani suliassanngortinneqartarsimasut pillugit Isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfiup suliarititaa nalunaarusiaq januaarimi saqqummersoq Siumumeersup Erik Jensenip innersuussutigaa isumaqarnerarluni aaqqiiniarnermi iliuuserineqarsinnaasut tassani tamarmik takuneqarsinnaasut. Uani pisussaqanngilagut tikkuartuutissalluta ukua imaapput, ukua imaapput, kisianni aajuna tikkuussisoq qanoq tamakkuninnga ajornartorsiutinik aaqqiisinnaanersugut. Iliuuserineqarsinnaasutut nalunaarusiami oqaatigineqartut kommunip suleqataaffigisariaqarai Erik Jensen oqarpoq. Taamaalilluta taanna kommunitsinni suleqatigalutigu meeqqanut inuusuttunut sullissivik pitsanngortissagatsigu. Partii Naleqqameersulli Ulrik Lyberthip nalunaarusiaq naammaginngilaa. Saqqummiunneqartut una atuarluarniarissiuk ilaana. Uanga imatut oqarusuppunga aasiit ikerinnarminngaanniit aallartilluni. Taamatut ajornartorsiortoqarsimassappat pinngitsoorani peqquteqartoqarsimassaaq sooq taamaattoqarnersut. Inuit ukua pineqartut. Ilinniartitsisut ajunngitsumik sulissappata aamma malinnaatinneqartariaqarput ilinniartitsisut ukua akisussaaffipparpassuarnik pillit. Isumaginnittoqarfimmi suliassanngorsimasut tassani uninngaannartannginnissaat partiit kommunimiititaqaleruni qanoq pinngitsoortinniarsinnaaneraat oqaaseqarfigitissallugu ajornakusoorsinnaasarpoq. Sullissinermi naammattuugaasartut assersuuteqarfigillattaartarmatigit. Karoline Berthelsenip assersuutigai Qeqqata Kommuniani tamarmi meeqqat 113-it specialklassinut innersuunneqarsimammata. Taakkunannga 58-it sumiginnagaanerup kinguneranik peqquteqartumik. Nuanniissusia tusassallugu aamma nuanniinneruvoq oqaluttuarfigitilluni anaanaq qitornalik arlalinnik inuusuttuaqqamik qitornaminik ajornartorsiuteqalernermini saaffiginnikkami Ukiut ataaseq marluk iluanni tallimassaat massakkut sullissisut, sulilu angusaqarami. Ila qanormi suut assigiinngitsut kommunimut isissagaluaruit. Nipangeri oqaluttungaana. Iliuusissatinneq. Suu, massami aakkua iliuusissat assigiinngitsut qanoruna sullissisugut. Ila tamaavitta soqutigaarput kommunip iluani saaffiginninneq aallaavigalugu iluatsittut, iluatsinnerunissaa taava qanoruna assigiinngitsunik agguaataarisartugut, meeqqerivit atuarfiit, ilinniarfiit, susassaqartut tamarmik immikkut tamatta sulivugut, taamaattussaanngilaq ataqatigiilluta, peqatigiilluta, aatsaat tunngaviliisinnaavugut allanngortitassavut allanngortikkiartornerinik. Suli assersuuteqartoqallattaasaraluarpoq, partiilli iliuuseriniagaa uterfigitittariaqarparput. Allaat namminneq angummassinnaanngilluinnarlutik. Kristian Kreutzmann, taakku oqaatigineqartareermata iliuusissammi uku suut aqqutaasariaqartut ajornartorsiutit ikilisarniarlugit. Tassa annerpaarpaamik ilinniarluarsimanissaq siuliani eqqartugarput inerisartariaqarpoq, socialrådgiveri qasserparpassuit amigaatigaagut, uagut qanoq ilioratta angusaqartitsinerput eqqarsaatigineqarniarli atualeqqaarnerminngaanniit. Tassa taakku anguniagassat. Siumumeersup oqaatigeqqippaa ajornartorsiut suleqatigiinnikkut qaangerniagassaasoq. Kommunitut kisitta una naammassisinnaanngilarput, suliassaq annertoorujussuuvoq, taamaattumik uteqqissavara isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik qanimut suleqatigalugu una ajornartorsiut aaqqissinnaavarput, isumaqarpungalu aatsaannguaq eqqaareerikkattut tassaasoq suleriaatsip assigiissarnissaat kiisalu ilisimasat paasisimasallu nuna tamakkerlugu avitseqatigiinnikkut pitsanngorsarnerisigut, taava taamaalilluta pitsaanerusumik kiffartuussisinnaaniassagatta. Ajornartorsiut qaangerneqassappat aningaasat aporfiussanngitsut Partii Naleqqameersup oqaatigaa. Aaqqiissutissatut katsorsaanerit qanorluunniit akeqaraluarpata. Katsorsaanerit amerlanerungaartut inumminngaanniit inummut tulluussakkat imerajuttuunermik, kiorajuttuunermik, aningaasarnermik allamulluunniit. Taakkununnga tulluussakkat annertunerujussuarmik aallartinneqarnissaat uanga angorusuttorujussuussavara. Inuit uku pineqartut qanorluunniit taakkua aningaasat uteqqittuaannarput, aningaasamik eqqarsarnik kassetænkning, taanna saqqummiunneqartoq uanga atorusunngilluasaqaara inuit pineqarmata. Nalunaarusiami januaarimi saqqummersumi atuarneqarsinnaasut ilagaat isumaginnittoqarfimmi sulisut ikippallaarnerat pissutigalugu suliassarpassuit amerlasuut tigummisariaqartaraat. Inuit Ataqatigiinneersup amigaateqartarneq misileraanikkut qaangerniarneqarsinnaasoraa. Sulisut aalajangersimasumik kisitsimmik taasaqarnikkut suliaqarnissaa anguniarneqassasoq, taanna kommunitta atorluarlugu, akorluarlugu misileravitta atorsinnaalluarpaa, taamaalilluni qanoq amerlatigisunik inunnik sullissisussannik amigaateqarnerput ersilissammat. Ajornartorsiutilli qaangerniarsinnaajumallugit allatigut suleqatigiinnik ujartorneqartariaqartoq IA-meersoq oqarpoq. Susassaqartut illoqarfitsinni annertoorujussuarmik nukinnik pigisaqartut atorluartariaqarpagut, kulturikkut ingerlatsisuuppata, peqatigiiffilerisuuppata, Blå Korsiuppata, qimussertartuuppata, tamakkua nukiit annertoorujussuarmik pigivagut. Ataatsimoorussamik suleqatiginerisigut pitsaaliuineq annertoorujussuaq piusinnaavoq. Atuarfimmut tunngasut eqqartorneqarneranni ajornartorsiutit allat aallaavii tikillattaarneqartuartarput, Partii Naleqqameersorlu oqarpoq ajornartorsiutit aallaavii sammineqarnerusariaqalersut. Tamakku atornerluisunngortut sorpassuarnik isumagineqartariaqarput, angajoqqaajusariaqarpugut meeqqanut maligassiuisut inoqatitsinnullu. Uanga itsoqqussara angerlarsimaffik nangippara, imigassatorfiussanngilaq, pujortarfiussanngilaq, eqqissisimaassaasi. Amerlanerusariaqarpugut taamatut maligassiuisut. Aammalu taamaassinnaajunnaartortannguagut peqquterpassuaqartarmata ikiortariaqarpagut. Ilinniartitsisut ukununnga ataqatigiittariaqalerput. Imaanngilaq uku immikkuussapput, uku immikkuussapput, uku iluarsinnavianngilagut, tunngavipput iluarsinngikkutsigu. Tassa taanna apeqqutigerusutara oqartarpunga, sooruna qasapitut ittut amerligaluttuinnartut, sooruna kiatsoqaraskitut ittut amerligaluttuinnartut. Naammanngua tassa tikitassarput. Kommunimut qinersinissaq tassa aqaguinnanngorpoq. Sisimiuni qinersisartut Qinersinilerunik pingaartitaat pillugit paasiniaavigalugit apersorpagut. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortassatut qineqqusaartut illoqarfiup TV-atigut toqqaannaq aallakaatinneqartarput. Sisimiuni qinersisartut apersukkavut qineqqusaartunut malinnaalluarsimapput. Suu, Sisimiut TV-kkut isiginnaartarpunga. Ilaatigut piffissaqariaraangama malinnaavigisarpakka. Illoqarfimmi qineqqusaartut malinnaaffigilakka kisianni fjernsynikkut takullattaavakka malinnaaffigilakka. Aap, malinnaallattaavunga tamatigunngikkaluartoq. Qanoq iluamik malinnaaffiginnginnakkit ulluni kingullerni qineqqusaartussat? Suu, malinnaavigakka. Pisinnaatillunga malinnaavigisarpakka. Sutigut malinnaaffigivigit? Fjernsynikkuunerusoq malinnaaffigivakka. Imatut ornigullunga arajutsisaqattaarsimagakka malinnaanngilanga. Kisianni qineqqusaarutaat atuallattaarpakka pissarsiarisakka. Qineqqusaartut illit qanoq igivigit? Qineqqusaartunik ukunani takusanni malinnaaffigisannilu, inuit qineqqusaartut ikittuaraarannguit immaqa marlussuit tigussaasulerisut tunngasumillu eqqarsartaaseqarlutik takorluugaqartut kisiisa takuakka. Qineqqusaartut illit qanoq igivigit? Pissanganarput, oqallittarneri malinnaaffigalugit pissanganarput. Ajorinngilakka, soorunami tamarmik suliniuteqarput, tamarmik pitsaanerusumik atugaqarnissaq pillugu sulissuteqarput, soorunami assigiinngitsutigut imaattukkut isumaqatiginngittaraluarlutik kisianni tamarmik pitsaanerusumik atugaqalernissarput suliniutigaat. Sisimiuni kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi aprilip sisamaanni qinersisoqassaaq, qinersisartummita suut pingaartippaat? Uanga eqqarsaatigivara soorlu immaqa ataatsimoornerulluni. Soorlu massakkut pilersaarutigerpalulerpaat nutseerinissaq suliffeqarfinni. Taava immaqa soqutiginarninngussuaq aamma kommuniulluni akisussaaffiginerulerpat. Ila kommuni isaasalerlugu namminersoreerpoq. Sooq qulaani suna tamarmi ingerlanniarneraannassaq. Akisussaaffimmi immaqa tuniorarnerusuugaanni nunarput ataatsimut immaqa naligiinnerusumik ingerlasinnaagaluarpoq. Apeqquterujussuaq. Soorunami kommuneqarfitsinni suliassat aammalu pilersaarutit torragisakka aammalu uanga aalajangersimasumik partiiqarama partiinni qinersissaanga. Qinersiartuleruit suut pingaartillugit qinersiartussuit? Tassa illoqarfiup iluani siuarsaanermut tunngasut qineqqusaarutit pingaartuupput. Tassa umiatsiaararsortunik sullissiumasut pitsaasumik torersumik sullissiumasanik qinersissaanga. Assersuutigiinnarlugu kranerput umiatsiaararsortuulluni iluarsipallalaassaqarluni, ulikkaaqqajuaannarpoq kisianni massakkut qujanartumik tassa piipallattarpaat. Qujanartumik tassa taamaalilluni taanna ajunngilaq. Immaqa suli pitsaanerussagaluarpoq. Kranerput sequmeqattaartarami. Immaqa suli politikerinngortussat sulisuleraluarunikku tassa umiatsiaaraatilli tamarmik akissaqassapput qaqitsilaarnissamut, singitsilaarnissamut. Tassa akeqalaaraluaruni ajunngilaq. Iluamik nakkutigineqaruni taanna pingaarneruvoq inuttalerlugu. Aammalu qanoq qalulerivik ilanngullugu isumagisinnaagaluarpaa sulisup. Isumaqarpunga taama qaqitsiartut amerlatigisut skattimut aamma iluaqutaassagaluarpoq. Qinersiartuleruit suut pingaartillugit qinersiartussuit? Qinersiartuleruma pingaartippara qineqqusaartoq tigusaasulerisoq aammalu tunngalluni eqqarsarluarlunilu inuiaqatigiinni sullisserusuttoq toqqassallugu. Qinersilluarna. Qujanaq. Sooruna qinersinissaq taama pingaaruteqartigisoq? Akisussaaqataasariaqaratta inuiaqatigiit tamatta nunatsinni. Taava qaqugu qinersissanerlutit aalajangissuit? Aalajangersinnaanngikkallarpara. Tassa taanna akisussaaqataanermi misigisimanissaq pingaartorujussuarmik. Immaqa soorlu qinersineq ajortut taasinngikkaluaraanniluunniit nakkartitsineq aamma isumaqartorujuunngilara. Akisussaaffimmi, akisussaaqataaneruvoq. Tassa akimanerpaarpaarpaarpaa pisinnaatitaaffik tamani kikkunniittoq. Qinersisinnaallutalu qineqqusaarsinnaatitaagatta allannguinissamullu periarfissaq taanna tassaavoq innuttaasut nammineerlutik aaqqitassaat. Tassalu Sisimiuni takutissinnaasagut, qujanaq isiginnaaravit, tulliani isiginnaaqqinniarna.